So what's up, guys? How you guys dey? Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. Have you guys seen the interview between Daddy Freeze and Israel DMW? Well, I watched it, just few of the clips, and I want to give my own opinion, you know, my own lesson that I learned from that video, and what I actually saw and how I feel about it, though. Well, you know, some stories online, majority of stories online are not merely to catch cruise. They are also to teach you some lessons as well as men. You know, the only fault I see here about Israel is that everybody want Israel to be a man. They say, "Be a man, be a man, be a man. Man no dey cry, man no dey cry." And meanwhile, the guy is hurting. The guy want to vex out. You say, "Be a man, be a man." If it was a woman now, they'll say, "Yes, that's what women do." That's the only fault I see with Israel. Everybody just want Israel to be a man. Israel was duped. Israel was deceived, spent so much millions on a family who scammed him, and yet you guys said Israel should be a man. So you want him to just keep quiet and die in depression? Ah, you want him to keep quiet? Do you know how many men have lost their life after they have been deceived by women because they cannot talk? Because what you guys, the society has already made it look like men cannot cry. Big men do cry. Grown-up men do cry. It's not easy. Allow us to cry whenever need be. Allow us to cry whenever need be. He made a lot of mistakes. This is why our fathers used to tell us, "Don't beg a woman." But no, we are too soft. Men of nowadays, we are too soft. Whenever our women, maybe we just feel like we just need to make our women feel happy, we start begging. That is why, you know, say if you give woman small leg, she go take the leg and make for here long pass Abeokuta. That is just how it is. That is how our parents taught us. Don't beg. Well, Israel begged and begged and begged and begged and begged, spent so much money, and yet he was used. Well, firstly, the first question we usually ask men who their wife are misbehaving, men running from home, we used to ask them, "You dey knack your wife well?" Because man wey dey knack your wife well, why your wife wan run comot for house? Baba, woman wey I think say e just come change, Baba. Not, she cannot even say maybe say. You dey gbola am well, you dey satisfy am? Baba, Baba, I dey do as my power reach o. In fact, she was even not even complaining. Me not even, Baba, yes, now, Baba, I cannot kill myself now. She was not even complaining. It was the day she told me face to face that I wasn't knacking her well. But she be V now. How she take know the one wey good? Baba, the thing come surprise me o. You see, Baba, the whole thing, eh, it's like, Baba, e be like say now, when you see, I think when virgins, e be like say they don promise so many men before for ground. So when they come marry now, they don this virgin, they feel say they want to go outside, go test people wey they don promise o. Baba, no beat this girl one day o. I dey take care of am o. I dey deliver, I deliver. Ah, even, okay, Baba, you know wetin happen, eh? Less than 2 weeks when I meet this girl. Network. You go marry, you say yes. You say until I pay your bride price, say you na virgin, you pay. Yes, she was a virgin, yes. Later, Baba, this girl just come change o, Baba. Not just change that for. This guy go meet virgin. Well, that is why in the society, all those pornography, friends no good. Friends no good for marriage. Friends no good o for marriage. How she take know say other person own big pass another person own? The life don spoil. The life don spoil. How you take know say your own no dey satisfy her well. How the brain take reach like that? Because she have seen. See, I see how Israel is sending out messages of how if any man touch his wife, that girl, that the man is going to die. Israel, sorry to break your heart. Since when that woman come up for your house, there's a high possibility say more than, like, close to five men don tear her punani well well. She don collect big stuff. Make she no go ever fit ever go back to you. She no dey come back to you, lie lie. She don test. You no see her friend? Her best friend na slay queen. And you expect that she to leave her best friend that is already living in a big house in Lagos? Her friend will show her the way of how to flex her life and make money. Chai, you marry the wrongest of all people. Well, it's quite unfortunate though. According to Israel, Israel said, Sheila, courage. It will never be well with you, morning and night. Any business you lay your hand as an influencer is cursed. That business begins to into problem immediately. Any man who touch you slum and dies in the afternoon. Let me also once again thank those who travel far away to Benin to honor me. Can't forget this day in my lifetime. You all must get justice. What happened in my marriage was never any case of injustice. What happened in my marriage was never any case of assault, infidelity, or any form of abuse at all. It was pure case of Calabar mother-in-law wanting to extend the control of her husband to me, which I fully declined. A mother-in-law who saw her daughter in marriage as a quick means to get rich, than safety and rest of mind. A mother-in-law who forcefully removed her daughter in a very safe marriage, sending her to Abuja to stay with Ginika, a certified Abuja Olosho, who is using content creating as a cover-up to look for rich men in the name of influencing. Parents who keep saying they regretted not giving out their daughter to highly respected Senator Ned Nwoko. See the lifestyle of my darling sister, Regina Daniels, Senator Disney Danjuma, my oga, make una no vex. And meanwhile, Stella says she has returned the bride price. And you know how much Stella returned to Israel DMW? Person say, it's better you return his bride price to him o. Stop all this embarrassment. She said she has returned it. Israel say never. She say, does a lady personally return her bride price to her husband through SMS? Was it even paid through SMS? How is a bride price returned to return? You go her. Let's be honest, we are Africans. Bride price cannot be returned by a woman. She must be accompanied. She must be accompanied by people, her parents or her elder people who they will be delegated from her house to go and return bride price. And again, Israel say she return 1,000 naira. This is the scam you people are doing. See, every home is doing this scam. They will usually collect 1,000 naira or 500 naira as bride price. But meanwhile, you will spend like close to 2 million, 3 million buying stuff on that day, sharing for villagers. But they don't include that on their bride price. Now, God go punish all those una. Yes, so anybody, every house they do that thing. Every parents does it. Every parents does it. They will collect 1,000 naira, 2,000 naira bride price that can be easily returned. And meanwhile, the guy go buy yam o, buy oil, buy bags o, buy salt o, buy goat o, buy cow o, buy the rest of the things for villagers to share. That is cooked fraud by whoever who designed that thing. That person will never know peace. Whoever designed that system of marrying a woman, that person will never know peace. That is fraud. Straight fraud. Ha! Our parents, yeah, that's why Africa people were. Fraudster dey inside their blood. Pure fraud. Then, if you want to return bride price, you don't think about the things that you bought that day. You are thinking about the 1,000 naira. Pure fraud. Well, they say the girl return 1,000 naira through SMS. This is to tell you a girl that doesn't respect value. The mother sef no respect value. How you go dey enter this kind of marriage? So the Edo guy dey vex say they use am, they use his head. That's the only thing Israel is provoking for. And he even said Davido even apologized. Davido apologized to this girl, no, beg this girl to come back to Israel. But the girl say lie lie, say she no come back. Left house August 6. Even before then, she don dey comot, dey comot o. She left August 6. Go Abuja, na so I begin beg this girl o, come back. My oga even dey beg am sef. Davido beg am. What? Oga beg am. Say, what did the chief priest even beg am? People beg am. They ask am say, e dey beat you? No. Wetin happen? Just dey talk, talk, no even wetin to talk at all. Oga beg am say, wetin happen? Oga ask am say, Oga, no beat this girl o. She left August 6. Okay, now I come go meet church. Church, because church wey for wed. When at least church wey for wed, where marriage issues dey, you go back to them, make dem as in for settlement. Okay, since my oga don try your best, so people don try you. Okay, make I use church. Church now invited her. Baba, when church invited her, they talk to her, talk to her. She said, no, you no dey marry again, no. She no dey marry again. No. Then later, the parents come say, okay, make I invite my family. Make we talk, make we settle the matter. My families come, we go their house, we do meeting. She came, Baba, she came o. So they come say, okay, as we talk, we finish. Wetin, he beat you? He say no. Yeah, he say they give him mama na 50K, 50. Say yes, 50, 100. No, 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 yes, less. Yes, October alone, I gave the woman 400,000 naira o, for her upkeep. I no want to talk of my wife because wife wey you marry, say you wan call the hair. That's my wife. The mother, I'm talking about the mother alone. October alone, I gave the mother 400K. Not know say these people dey plan to even serve me court paper. So pastor come ask the girl, say, is your parents aware of it? She say yes, that the parents give her go ahead. Ah, and meanwhile, I was with two people on Sunday. Una even bring food I chop. Baba, I was in their house on Sunday. They brought rice, we eat and everything. So people even have court, you know, don plan say una dey go court. Baba, you follow the funniest thing, Baba, you follow the shockest, wetin, the funniest thing. The court where she come assign the, where they assign the case to, the judge dey for their house. I see a lot of people saying that Israel, stop insulting your parents, stop insulting your wife. See, I don't understand guys sometimes. So you know, dey miss am. How will you marry a woman that's on social media and she's following useless people? Abba, and you still open your eye to marry that woman. If you are a yahoo yahoo boy, it's understandable because your life don bend already. If you are a armed robber, it's understandable because your life is already spoiled. If you are a party goer who is not responsible, it's understandable you go marry Okpo because your life is bent. But if you are a responsible man, now you know how the word responsibility means to real man, then you should be careful about the woman you marry. You should check her well. People will talk say, even if you check her well, they will still go back. But just check it well anyway. Check it anyway. Allow people to say, ah, that doesn't clarify her to be a good wife. Check it. Don't allow all those useless talk to come into your mind when you are cross-checking your wife. Check it. You marry wife, your wife dey follow like somebody like Israel wife. You no get sense. You want to marry a wife, the person is following Bobrisky, Blessing CEO, and the rest. You no get sense. Like I've said before, if you are a Yahoo boy, it's understandable. Your life is already bent, so you can marry any useless girl. If you are a armed robber, kidnapper, or anything, or somebody that is irresponsible, drunk, it's understandable if you marry any useless girl, because I believe you guys are meant for each other. So let These good men, use your head so that you go find a proper wife for yourself. Eh? They really scam am. You go for virgin, no know say that virginity. And there was one that he even said his wife mom said she would have given her to Ned Nwoko. Ah. Baba. Baba, I dey on my one day, I just see SMS alert. The same message, SMS alert say, the tone of bride price, Baba. Na bride price I for pay, na bride price I for pay. Now I take pay your, na alert I take pay your bride price. Eh? The whole thing is so, see, Baba, you see, why, you see, Baba, you see, men are going through a lot, Baba. Men are truly going through a lot. I didn't mean if it was the other way round, maybe I was maltreating her, I was beating her. Now for this spread up and down now, social media. Say, person, no, is a woman beater, is this. They not beat you one day. So why did you deceive me to marriage? They say, "Move on, move on, move on, move on, move on, move on, move on, we, wetin?" Was there ever a point where the marriage was sweet? Oh, yes. Baba, you see, firstly, when somebody marry, when parents think say their marriage na to take make money, na problem o. Na big problem. How can parents, your mother, suppose mother-in-law dey tell you say, if to say they know, they for give their daughter to Ned Nwoko? The mama talk so. Yes, now. Say now that's now. Say the people know who they give their daughter to Ned Nwoko. I say, "What?" Ned Nwoko dey find another wife. I know me, I ask me, oh, I don't know that respect. When that one tell them say one marry another wife, oh, say see the life that name is living. Ah, Baba, I think me and Ned Nwoko will be mates. I no go cut my coat according to my size. She herself, are they from rich home? No, yes. You see, Baba, you know say, you know that God go discover, eh? Girls from a wealthy home, girls from the wealthy home, they don't get any problem, they don't get shakara, oh. Na the ones wey no get at all, na the one dey prove rubbish. They say me as I say, 1,000 naira. We say the day of your bride price, the day I pay your bride price, I spent over 2 million naira for wetin that I bring come, in cash and everything. They send me 1,000 naira. They send me 1,000 naira. Say na bride price. You return bride, they return bride price. Na they vex me now. They return bride price for, they return bride price to alert. Na me even pay the bride price. Na me pay. My parents, na my family, my family even pay the bride price. No be me at all. So the whole thing, Baba, yes. You just wasted my oga time, you wasted my time, wasted my oga's time, wasted everybody's time. When you knew you were not ready. Come dey do influencing, dey do influencing. When you still don't get popularity. And when I, Baba, when I met this girl, she was on struggling 3K followers. Struggling 3K followers. Then she dey, oh. And she just blow. She over 100. I think over 100 verified. Over 100. And it's almost a 125. He say he must talk. Well, it's painful though. They really run a street. It wasn't something that he was expecting. A whole Edo guy, they go run Edo guy street like that. See, please, if you must beg as a man, know what to beg. Never beg a woman who said they want to leave you. Never. Except if you know say you are a stupid man. Like if you are a human beater, you know the woman is a trophy. You know say, yes, this woman dey try, oh, this woman is good. And you know you have been misbehaving, misbehaving. Yes, you can beg the woman. But a woman that is not worth it and you beg that woman to stay because of saying a virgin, you played yourself. You already sold your manhood to that woman. That's why she no send your papa. See, to hell with any woman wey say wan leave you. Even if she's the most beautiful woman on this life, yes, another guy can carry that garbage. Yes, carry, carry, no be only knack. Don't you hear the some parable? The beautiful ones are not yet born. How many times you get on this heart that you will be crying over a woman? Haba! We are close to 10 billion people on this life. If one deceive you, he's giving you a favor, man. You have the rest 999 billion, 999 million, 999 thousand, and 999 hundred left of human beings who are willing to interact with you, and many of them will also prove to be worthless to you, but few will be very, very worth. We have some kind of value to you. So please, wetin dey do man? This guy really played himself, but allow him to vex. Don't tell him he shouldn't vex, should be a man. So women can allow to be women, abi? Allow Israel to vex. In fact, make him shout. Let him shout. That is the way. That is the way of him vexing out. Allow him. He's the one that spend money. You no spend kobo for Israel wedding. You weren't there. Ah, you no even contribute kobo. And you said person you never really weren't there. You say make you no vex. Allow him to vex. I support him for that one. Vex Israel. Talk if you must talk.